Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di Draw Nutritional Situation in Indonesia. Dalam video ini, kami akan membahas mengenai situasi nutrisi di Indonesia. Tahu nggak sih, Indonesia masih memiliki banyak masalah kesehatan yang berkaitan dengan asupan nutrisi. Apa saja masalahnya? Berdasarkan hasil Riskesdas tahun 2013-2018, permasalahan gizi di Indonesia, pertama, stunting atau pendek. Saat ini, stunting masih menjadi masalah gizi nomor 1 pada anak di Indonesia, yaitu mencapai 30,8%. Kedua, gizi buruk dan gizi kurang. Balita yang mengalami gizi buruk dan gizi kurang masih mencapai angka 17,7%. Ketiga, KEK atau kekurangan energi kronis. Saat ini ibu hamil dengan KEK mencapai angka 17,3%. Keempat, masalah pemberian ASI eksklusif. Saat ini bayi yang menerima ASI eksklusif di Indonesia hanya sejumlah 58,2%. Kelima, anemia pada ibu hamil menjadi masalah yang memprihatinkan di mana masih mencapai 48,9%. Lantas, apa yang menjadi penyebab dari masalah-masalah gizi yang ada di Indonesia? Pertama, faktor ekonomi, di mana sebagian besar penduduk Indonesia masih berada pada taraf ekonomi menengah ke bawah. Kedua, asupan makanan yang tidak cukup. Seringkali masyarakat kurang memperhatikan asupan makanan yang dibutuhkan oleh tubuh seperti karbohidrat, protein, vitamin, dan mineral. Ketiga, penyakit infeksi baik yang disebabkan virus maupun bakteri seperti diare, infeksi saluran pernafasan, influenza, dan yang lainnya. Keempat, sanitasi, yaitu kurangnya kesadaran masyarakat mengenai menjaga kebersihan. Lalu, bagaimana cara kita memperbaiki keadaan gizi di Indonesia? Pertama, pastikan anak mendapatkan imunisasi dasar lengkap yang terdiri dari hepatitis B, polio, BCG, campak, dan pentavalen. Kedua, pemberian ASI yaitu ASI eksklusif sampai bayi berusia 6 bulan dan dilanjutkan pemberian ASI dan makanan pendamping ASI hingga bayi berusia 2 tahun. Ketiga, lakukan monitoring pertumbuhan dan perkembangan balita di posyandu setiap bulan meliputi berat badan, tinggi badan, status nutrisi, dan imunisasi. Jika ditemukan masalah saat pemeriksaan seperti terjadinya stunting maupun gizi buruk, segera rujuk ke pelayanan kesehatan. Keempat, suplementasi tablet tambah darah untuk ibu hamil. Hal ini penting untuk mencegah terjadinya anemia pada ibu hamil. Tablet tambah darah ini harus dikonsumsi secara rutin. Kelima, pemberian makanan tambahan pada ibu hamil dan balita. Pada ibu dengan kekurangan energi kronis atau KEK dan anak dengan gizi buruk perlu diberikan makanan tambahan berupa biskuit yang sudah disediakan oleh pemerintah. Terima kasih sudah menyaksikan video ini. Mari ciptakan generasi muda yang sehat dan berprestasi dengan melakukan perbaikan gizi. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.